Treba mnuznie w Dešanku wučerja, docenta, kiž by tam wučil. Ja sam se nastrožil. Wiedział, co tam je, doroszczenie wszystko a tak dalej. No hej, wtedy wielkie wróci nie są pomali. Potem sam miał prawie, no hej, dere pundu, a potem sam miał tam prejni, sam zapoczął tam prejni kurs ze wučerjemi. Zapoczął junior hižo, poprawił wiele prede, ale što, ja siedział tam, ja bych hotowy. To je moje połowański puć zapoczął hižo tak zahe, 8,50 zapoczął junior w Dešanku z tym prejnim kursem tych wučerjów. No hej, też jak są też nie dom pytli, a so sem započatka, ale fachoje však nejsou mi mohli ničo činit, also tam z těch ja zväčšo vyšených. Dokiž ich vukupanie po 5-4 však nebyše tež také netko z těch nidom na nekakých vyšších runinách, net. Ale z časom je se to potom vúnalo a no je potom tež dalej šlo.